Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian perhatian yang kedua, yakni penjagaan yang kedua, sifat 20 kada berta'alluq, yakni tiada berta'alluq kecuali sifat ma'ani yang selain hayat. Nah, jadi sifat 20 semalam bagi empat. Ada sifat nafsiyah, ada sifat salbiyah, ada sifat ma'ani, ada sifat ma'nawiyah. Nah, pagi hari ini kita memandir sifat ma'ani. Sifat ma'ani tujuh. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Jadi nang tujuh ini disebut sifat ma'ani. Nah, sifat ma'ani itu berta'alluq. Beda dengan sifat-sifat selain ma'ani kada berta'alluq. Gitu. Sama ini. Sifat itu kalau kita secara mutlak, secara umum, sifat itu sebenarnya bagi dua. Sifat itu kita bagi dua. Ada sifat itu lazimatun, yang kedua ada sifat itu muta'addiyatun. Ada sifat itu lazimah. Lazimah tu artinya pasti. Sifat lazimah tu apa, Guru? Sifat itu qaimatun ala zatiha, jar. Sifat itu berdiri pada zatnya. Seluruh sifat pasti berdiri ke zat. Ini tisu. Tisu ini warnanya apa? Putih. Ya Allah. Tisunya benda, jirim, putihnya sifat. Ya Allah. Si putih ini pasti berdiri di mana? Di tisu. Paham ya lah? Ini putih nih, putih. Putih ini sifat. Nggih, urangnya putih, jar. Berarti putih itu apa? Sifat. Si putih itu pasti qaimatun. Qaimatun itu berdiri. Qaimatun ala kain, berarti baju putih. Qaimatun ala tisu, qaimatun ala kertas, berdiri di kertas, berdiri di tisu, berdiri. Nah, berarti pahamannya seluruh sifat itu pasti qaimatun. Nah, berarti lazimah artinya. Sifat lazimah itu sifat pasti. Seluruh sifat pasti berdiri kepada zat. Karena sifat itu kada mungkin kada berdiri ke zat. Kada mungkin putih itu saurangan. Kada mungkin. Papan tulis putih. Wayah ini kan papan tulis putih. Lagi dahulu papan tulis hirang. Nggih, bahasa Inggrisnya apa? Bilak burit. Blackboard. Nah, itu. Black itu kan hitam. Board itu papan. Papan hitam. Itu bahari. Bahari kan pakai batu kapur bahari. Wayah ini pakai spidol. Nah, di teta. Yang maras tu bahari guru asma. Munnya murid menyapu tu asma sidin menyasak. Di teta. Wayah ini pakai spidol. Kalau spidol tu kada tahiyut ke hidung, cuma baju rusak. Nah, terkadang baju gamis ini tecurit spidol. Nah, si putih itu sifat. Si putih itu kada mungkinnya istiqlal, berdiri sendiri, berpisah itu kada mungkin. Inggih, si putih itu pasti inya berdiri kepada benda. Munnya kita bakar papan tulisnya, pasti hilang putihnya. Kada mungkin. Jadi oleh karena itu, ada sifat itu qaimatun bidzatiha, jar. Itu namanya sifat lazimah. Itu seluruh sifat itu. Jadi kudrat. Jadi Allah Ta'ala kudrat, Allah tu iradat. Nah, sifat, mulai sifat wujud tah sampai sifat mutakalimun, sifat satu sampai sifat 20, itu pasti qaimatun bidzatiha. Inya berdiri kepada zatnya Allah. Itu ta. Karena sifat itu pasti menunjukakan urangnya. Itu ta. Ada sifat, ada mausuf. Karena sifat kada mungkin tanpa mausuf, tanpa urang yang disifati. Nah, dinta. Satu dulu. Nah, yang kedua, ada sifat itu maknan zaid. Maknan zaid itu ada makna balabih. Inya bukan semata-mata berdiri di anu, semata-mata berdiri di benda, di jisim, inggih, di jirim. Inya ada betambah tugas, gitu ta. Betambah tugas inya. Nah, kalau putih, inya sekadar berdiri. Ada sifat itu di samping berdiri pada benda, si benda itu ada tugasnya gara-gara itu sifat. Disebut namanya sifat ma'ani. Mengapa disebut sifat ma'ani? Karena ma'ani itu jamak daripada maknan. Maknan itu maknan zaid. Artinya makna yang berlebih, sifat yang berlebih. Inya kada semata-mata sifat itu berdiri di benda. Kalau seluruh sifat pasti berdiri di benda. Cuma ada sifat itu di samping kaimatun, inya ada maknan zaidun, ada maknan zaidah. Nah, disebut namanya berta'alluq. Kenapa tuh? Tujuh sifat ma'ani, dinta. Nah, jadi ulun ulang, sifat ada dua, ada sifat lazimah, ada sifat muta'addiyah, dinta. Anu, mudahan kita muta'addi, amin. Jangan lazim. Mun kawa kita muta'addi. Kita. Mengapa yo jadi muta'addi? Jangan inggan kita aja. Mudahan menjangkit ke urang. Mudahan alim. Mudahan anak cucu alim-alim. Mudahan kawa maalimakan urang. Jadi guru tuh. Mudahan sugih. Amin. Mudahan kawa nyugihakan urang. Kan muta'addi kalau ngarannya. Kalau inggan alim aja, kalimat alim haja, itu ngarannya lazim. Kawa maalimakan urang, itu ngarannya labih ngarannya. Labih kalau ngarannya kada inggan saurang tuh ka urang. Sugih, sugih itu inggan saurang. Mudahan kawa nyugihakan urang. Ternyata keluarga dahulu. Nggih. Oleh karena itu ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada dua urang nang patut diirii. Iri di sini, irinya menurut. Nya iri itu ada dua macam, ada iri marusak, ngarannya hasad. Kada bagus ta. Ya kah? Urang rajin mangaji, saurang mangimpisi ban kawan supaya jangan tulak mangaji. Nah, itu luput. Paham ai lah? Irinya iri marusak. Nah, dia tata. Saurang sudah kada payu bejualan, ada urang payu diirii, hamburakan banyu pembanci supaya urang jangan singgah ke situ. Nah, itu ngarannya iri marusak. Gitu ta. Nah, jadi iri itu ada dua, ada iri menurut namanya ghibthah. Bahasa Arabnya ghibthah. Yang kedua ada iri marusak, namanya hasad. Dintu. Nabi kita menyuruh iri. Iri itu disuruh. Cuma iri apa? Iri menurut, jangan iri marusak. Siapa nang diirii? Rajulani, dua urang. Satu, urang alim maamalkan ilmunya, munnya alim tunggal kada maamalakan, kada usah gin bahiri. Paham ya kalo? Wahini kayanya urang pintar banyak, cuma urang banar sadikit. Bujur kalo pandir ulun? Urang pintar banyak, cuma urang banar saikit. Gitu ta. Jadi jangan alimnya aja, maamalakan ka ilmunya tu nah. Alim maamalakan ka ilmunya. Dua, yang dihirii adalah urang sugih pemurah. Nggih, mudahan murah rezeki. Mudahan kawa berbagi. Kawa berbaginya itu nang kita hirii, kada sugihnya aja ada. Urang sugih banyak, sebagaimana urang pintar banyak. Nggih, cuma pemurah lah. Membantu ka urang lah. Jadi munnya ada urang tuh mau berbagi, ngintu nang kita hirii, nang berbaginya tuh nah. Nah, kawa maamalkan ilmunya itu nah. Nah, berarti ngarannya Nabi Muhammad melajari kita irii sifat mutaaddi. Kada usah mairii sifat lazim. Inggan sugih haja kada usah hiri. Mun sugih kawa bababari-bari, itu nang kita hirii. Alim haja kada usah hiri. Cuma munnya alim kawa maamalakan ilmu, alim kawa mamintarakan urang, ngintu nang kita hirii. Mudahan anak cucu kita sama itu, amin. Itu ngarannya mutaaddi ngarannya. Ibaratnya banyu, nggih. Ini banyu putih nih. Banyu putih ini sifatnya tahir, mutahhir, suci dan mensucikan. Nya ada jua suci, cuma kada kawa dibawa baudu. Nya ada haja suci, cuma kada kawa menghilangkan najis. Inya bujur ai suci, cuma kada kawa dibawa mandi junub. Banyu napa? Banyu satrup. Banyu satrup, kopi, tih, susu. Kopi susu tu suci kada? Suci, munnya kada suci kada boleh diminum. Paham ai kalo? Cuma kawalah banyu kopi susu dibawa istinja, kada kawa. Kaya bakamih di WC. Sakalinya WC itu habis banyu. Rupanya tabaraung di dalam tas ada pope oren. Itu macangan basamut macangan. Nah, kada sahnya. Kada sah. Kada sah. Jadi anu pope oren itu suci. Cuma inya kada kawa mensuciakan. Mudahan paham insya Allah. Suci itu lazim mutaaddi. Nyaringi sadikit. Ulun handak paham. Suci itu lazim mutaaddi. Sama ini. Lazim tu mayu inggan saurang. Tu lazim ngarannya. Kalau mayu inggan urang, namanya mutaaddi. Paham? Ulun ulang. Suci itu lazim mutaaddi. Lazim. Kalau kawa mensuciakan urang, lazim mutaaddi. Mutaaddi. Gitu ta. Mutaaddi tu bahasa kami di kitab. Gitu. Kalau pian barangkali mun hanyar suah mandangar subuh ni belajar bahasa dulu. Punya ada lazim, ada mutaaddi ngarannya. Nah, dintu ada kaimatun, ada maknan zaidah. Nah, dintu ta. Sifat ma'ani itu nya mutaaddi, nya ada tugas, nya berta'alluq, nya ada gawian. Dintu. Kalau putih, nya putih haja gitu nah. Kada ada tugas si putih tu. Nah, dintu ta. Babulik pulang. Sugih. Sugih itu sifat. Sugih itu lazim mutaaddi. Lazim. Kawa manyugihakan urang. Mutaaddi. Nggih. Mudahan kita mutaaddi, amin. Ngintu tu nang disuruh Nabi Muhammad manyuruh nang dihirii, dihirii ta. Itu ta. Hirii urang alim nang maamalkan ilmu, hirii urang nang baduit pamurah. Mangapa garang? Berarti inya mutaaddi. Nah, itu ta. Pandiam, pandiam sifat kada? Sifat. Lantih pang? Sifat jua. Kita terkadang badasanak kada sama. Pian rasa-rasa anak ta kada sama dinta. Ada urang tu pamandir. Munnya mau ranai garing ta. Kada kawa ai dah katanya. Kita. Ada jua urang tu paranai, kada banyak cengcong, kada banyak umung. Ni tata, kada bisu kada. Cuma sama itu pang. Minta. Nah, ulun pasan sabuting. Seandainya Allah menciptakan kita, tabiat kita lantih. Lantih tu pamandir. Anu, mudahan lantih kita nyanangakan hati urang. Amin ya Allah. Itu lantih tu nang langkar. Ini jadi guru nih kada kawa kada lantih. Paham nih kalo? Ranai. Guringan. Bujur jua. Nah, ini tata. Jangan jadi guru pian, urang badagang gin lantih. Ya Allah, coba yang lihat di pasar, wahini orang kada lagi duduk di dalam toko. Wahini ada nang duduk di muka toko, orang lalu manukar nang ayam, iwak haja dirawai. Oh, jar, baju kah, oh, baju kah, oh, jar. Ini ada ja hanyar datang, murah, mutip hanyar, jar. Singgah jua ai urang. Kada jadi nukar ayam, nukar baju. Buka tutudung, baju. Ujar nang laki, mana ayam? Tepang tak baju. Jangan tersinggung bebinian lah. Nah, pengacaran banget. Itu kada mau kada lantih. Cobaan badagang ranai, biranga kawan. Kada mau kada lantih. Silahkan lantih, cuma lantih memintarakan urang. Cuma lantih mendatangkan ke duit, lantih nyanangakan urang. Jangan lantih nyakiti hati urang. Bujur ai patuk habang. Siapa patuk habang tak? Sakali bapandir nangis urang. Jangan. Gitu tak. Jadi oleh karena itu, ayolah lantih lah. Cuma lantih nyanangakan gitu tak. Mun ada pendiam, nah ulun pasan. Pendiam itu sudah sifat tabiat sudah. Disuruh bepandir ngalih. Nya urang mahir pendiam. Saminggu kawin, minantu kada sing pandiran di rumah lawan mintuha. Mada tapaimbai haja makan. Makan ja. Jadi ujar mintuha, anu tuh, bepandir ja lawan abah. Jangan supan, bepandir ja. Baucap ai minantu, takutan bah ai kalu ku tasalah pandir. Bagus jua tu lah, niatan hati kurang takut salah itu nah. Gitu. Ujar kuitan, kada papa nak ai, kita ni sarumahan kaluarga, ikam minantu ku anggap anak sudah. Iya lih bah, ulun bah umpat batakun bah lah, tu di gulu pian takuk tu lawas lah sudah. Takuk mintuha dirawa, ujar mintuha, kada badiam, kada badiam haja gin lagi. Aduh sain bapandir, nah dasar salah jua eh. Sakali bapandir takuk mintuha ditakunakan. Lawas lah sudah takuk di gulu tuh. Tahu jua kada ditakuk. Minta han. Jadi ya, jadi ulun pasan munnya kita diciptakan Tuhan paranai kada banyak omong, anu banyaki ingat lawan Allah. Banyaki tapakur. Banyaki maingat tapakur itu nah. Tarik napas. Hu, hambusakan Allah, maamalakan kul, katakan wahai kekasihku Muhammad di dalam hati, huwallahu ahad, hu ahad, kul huwallahu ahad, hu, tarik napas, hu, hu tu dia, dia tu Allah, hambusakan Allah, magun jua bahinak. Magun jua bahinak. Tarik napas. Hu, hambusakan Allah. Tarik napas. Hu, hambusakan Allah. Anu hati ingat Allah. Kalau arwah kai bahari melajari ulun tarik napas, salallah, hambusakan ala Muhammad. Coba tarik napas. Salallah, hambusakan ala Muhammad. Itu namanya salawat sir namanya. Kalau hu Allah itu namanya jikir sir. Jadi ada jikir sir, ada salawat sir. Sir tu apa guru? Rahasia. Cuma ingatakan imbah subuh ni mandangar, kaina munnya sembahyang atau apa, kada usah hinak tu jangan talalu ganal. Kena ketahuan kawan. Kawan aja. Ja kawan ni maamalakan hu Allah nih. Gitu. Kada tahu asma sekalinya. Ayu ja kada pamandir, ayu ja, ayu ja pendiam, ayu pang bawa ingat Allah pang. Ayu pang bawa tarik napas hu hambusakan Allah, tarik napas salallah hambusakan ala Muhammad. Inta. Jadi alhasil sama ini, manusia masing-masing ada karakter, ada sifat. Cuma mudahan sifat kita mutaadi, amin. Mutaadi itu yang kita kehendaki. Kita kada menghendaki sugih wara, sugih haja. Mudahan sugih kita pamurah, amin. Kita kada menghendaki alim haja, pintar haja. Mudahan kepintaran kita kawa menjangkitakan ka urang. Amin. Nah, dinta, ulun nih bisa membaca kitab, belajar fi'il, fa'il, mubtada, habar, nahu, saraf, mantik, balagah. Ulun kepingin anak-anak urang lain pun kaya saurang bisa membaca kitab. Sama itu. Kada handak pintar saurangan, kada handak. Itu ta. Anu, bawai, bawai, bawai urang lain, bawai urang lain, bawai urang lain. Jangan pamalar, jangan pamalar. Jangan alim saurangan, jangan masuk surga saurangan, jangan. Hawai kena. Bawai urang lain. Ya kah? Nah, ditata. Nah, itu pahaman ada mutaadi, ada lazim. Ternyata sifat Tuhan sama. Ada sifat Tuhan itu qaimatun bidzatiha, berarti namanya sifat lazimah. Itu seluruh sifat pasti qaimatun. Yang kedua ada sifat maknan zaidah. Maknan zaidah itulah disebut sifat ma'ani. Mengapa jadi sifat ma'ani? Karena inya beisi tugas. Sama itu. Disebutlah sifat ma'ani. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Tujuh sifat. Nah, kita lihat yang tujuh. Maka sifat ma'ani terbahagi ampat. Nang tujuh nih, nang tujuh nih. Kita membahas yang tujuh. Yang tujuh nih bagi ampat. Nomor satu. Yang pertama ta'alluq mumkin. Dua sifat. Mumkin tuh apa, guru? Mumkin tuh ya kita nih mumkin. Mumkin itu ma istawa wujuduhu wa adamuhu. Mumkin itu bulih ada, bulih tiada. Itu namanya mumkin. Kita nih, kita nih, sebelum kita terlahir, sebelum kita hidup, sebelum kita di bumi, keluar di bumi, kita nih mungkin, mungkin ada, mungkin tiada. Nah, itu ngarannya mumkin. Nah, jadi kita nih ngarannya perkara mumkin, bulih ada, bulih tiada, tang ada. Kita nih ada lah. Mun kita ada, pasti dalil kudrat iradatnya Allah. Kada mungkin ada saurangan, kada mungkin. Kada mungkin ada saurangan. Kita ini perkara mumkin. Nggih, mungkin putih kulit kita nih. Sebelum hirang, ini sudah hirang, cuma hitam manis lah. Ya lah, hitam manis itu putih bercampur hitam, namanya habuk. Kita nih habuk. Kulit Indonesia nih sawo, sawo matang, jangan sawo buruk, jangan. Nih, tete. Nah, kulit kita nih sawo matang, hitam manis. Inilah kulit orang Indonesia, ya kah? Lain orang Eropa, orang Inggris, orang Belanda. Nggih, inya kulitnya banyak habangnya pada putihnya. Ya nang bejamur di pasir situ ta. Kalau kita ini jangan lagi bejamur. Munnya bejamur lutung. Tahu jua kah di lutung? Lutung tuh kaka ulih hirang. Jadi itu ta. Nah, di itu ta. Jadi kita nih sebelum habuk, patutlah kita nih berkulit putih. Patut berkulit putih. Tang lahir ternyata hirang. Berarti hirang nih kehendak siapa? Mudahan paham. Kehendak Tuhan. Kita hidup kehendak Tuhan, kita berkulit anu sawo matang kehendak Tuhan. Ya kalo? Pian, ulun, sebelum lahir, kita patutlah selain urang Banjar. Patut, patut Jawa, patut Bugis, patut Banjar, patut, patut. Mudahan paham, salah paham. Jangan patut sebelum kita lahir, kita patutlah jadi urang Arab. Patut. Cuma tak Indonesia nah, lalu jadi urang Indonesia. Berarti kita nih menghendaki yang jadi urang Indonesia siapa? Kehendak siapa? Kehendak Allah. Kita urang Banjar kehendak siapa? Kehendak Allah. Mudahan paham. Kadada nang kenapa-kenapa tu kadada. Nang ada kenapa-kenapa tu urang nang kada belajar sifat 20. Nah, dinta. Dinta. Nah, kita lihat sambungannya. Ta'alluq kepada mungkin ada dua sifat, yaitu kudrat. Napa sifat kudrat? Ijadul mumkin, menciptakan mungkin, atau i'damul mumkin, meniadaakan mungkin. Jadi gawian kudrat tu dua, ijad lawan i'dam, mahidupakan lawan mematikan, menyugihakan lawan memiskinkan, mahirangakan lawan memutihkan. Nang kita hadir ini, ini gawian Tuhan nih. Gawian Tuhan. Gawian Tuhan. Gawian Tuhan itu ta. Itu gawian Tuhan. Bahkan yang maulah geritik hati kita pun gawian Tuhan. Wa kullu ma khatara bibalika itu makhlukatun minallah. Setiap sesuatu yang terlintas di dalam hati, handak anu, handak anu, handak anu, handak anu, handak anu, itu yang maulah handak tu apa? Allah. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Tidaklah engkau berkehendak kecuali kehendak di dalam hati itu pasti sudah dikehendaki Allah. Muqallibal qulub tu Allah. Gitu ta. Muqallibal qulub tu Allah. Gitu ta. Jadi nang kada aneh gitu ta. Nah, gitu ta. Maulahkan gerak hati pian datang mengaji kuliah subuh ni Allah. Ya kalo, munnya Tuhan kada manggarakakan, ampun maaf, biar berait rumah lawan masigit. Apalagi jauh. Jangan harap turun ke langgar ke masigit. Ya kalo? Nah, gitu ta. Jadi nang maadaakan ijad, i'dam, maadaakan mungkin, maniadaakan mungkin, itu gawian siapa? Gawian kudrat. Nah, gitu ta. Jadi oleh karena itu hidup ni mudahan jangan putus asa. Amin. Ini pundukan ulun nih. Nang mengaji berapa tahun sudah belajar kada sing dapatan. Jangan putus asa pundukan ai. Ini mahampas ke kitab. Kada alim saku jar. Atau putus asa ngarannya. Ulun ampih saku jar anu sakulah. Bulik kampung aja begawi kawin. Itu ngarannya putus asa, jangan. Sama begawi beusaha. Jangan putus asa. Ulun pat betakun lawan pian, Tuhan mampulah menyugihakan urang miskin? Nah, ya, kuat-kuat sedikit mampunya. Supaya semangat. Pinta. Ketika kita sugih, kita sugih. Mampulah ketika sugih Allah memiskinakan? Banyak. Pian bisa saku ngaran kita hidup bergaul bermasyarakat nih, ada terdapat dulu motor berapa buah urang tuh, sampai truk aja berapa buah, rumah ganal, wayah ini memberi maras. Han, kalau susah datang di susah, lawan susah datang di sugih, kira-kira tesakit nang mana? Sakit aja berdua. Kada ni bujur. Kira-kira nih, kira-kira susah datang di sugih, lawan susah datang di susah. Yang paling susah sugih. Itu nyaman sugih datang di susah. Susah datang di sugih. Nah, itu yang bujur. Oh, kada gegampangan. Kita beisi anak mahir guring bekipas angin. Di rumah tuh bekipas angin. Padahal anak ada nang lamaknya kurus-kurus berataan. Kaya bapaknya jua. Nggih. Nah, ini tetap cuma mahir bekipas angin. Mati kipas angin, padam listrik. Gelisah, ni paluh limbui. Mas piun mati, paksa Mas Anor. Nah, bekipas. Ampih Mas piun, Mas Anor. Paham jua di Mas Anor. Ni pang urangnya tukang kipas ya. Mas Anor ngarannya. Han. Kada kawa, kada kawa. Gitu ta. Jadi oleh karena ini sampai ini aja dah. Hidup munnya sederhana, anu, jangan putus asa. Hidup munnya baduit, jangan sombong. Paham? Tuhan mampu lah mahilangakan kasugihan. Mampu. Ada kejadian, kada usah dicarii, ulun aja nang tahu. Inggih, cuma sekadar pelajaran pentingnya belajar sifat 20 nih nah. Penting belajar sifat 20 nih nah. Sidin kebakaran, keapian. Ngaran keapian, kebakaran nih, masya Allah, tabarakallah, ujar urang kebakaran, aku hakun kamalingan. Ujar nang si kebakaran. Padahal kada hakun kaduanya. Kamalingan gin kada hakun. Cuma kebakaran itu habis. Kalau maling kira-kira maangkat lah ke dapur? Kada maangkat. Malah pahina maling maangkat dapur. Itu ta, nang diangkat maling tu pasti barang nang baharga. Ibaratnya kikiusan warung itu nang diangkatnya rokok, barangkali lah, karena rokok mahal. Apalagi tabung gas, tabung gas mahal. Karupuk kada mungkin diangkatnya. Tu maling kada baakal ngarannya. Pasti nang larang-larang diangkatnya, rugi maangkat maling. Nah, berarti kan maling tu ada meninggal masih. Kada seberataan dihangkutnya. Kalau keapian, tahi cacak gin habis. Iih ja cacak. Cacak gin habis jua. Nah, itu ta kada hakun ai kaduanya. Kada hakun kaduanya. Jadi alhasil umpat keluarga, umpat keluarga, keluarga manolong. Cuma ngaran tinggal di keluarga ni rupanya rasa ngalih. Nang nyata dahulu bini saurang, anak saurang. Nah, dintu. Jadi nang kaya apa kesimpulan sama ini? Ada tanah itu digadaiakan ke bank. Jadi ambil duit gadaiakan ke bank, jadi ambil duit bangun rumah pulang. Imbah bangun rumah, sambahyang hajat tuntung, berapa puluh juta, ratus juta talah, sakalinya imbah sambahyang hajat kabakaran pulang. Kabakaran pulang. Hanyar apa, hanyar maambil duit ke bank? Apa saban bulan manahuri? Kabakaran pulang. Rupanya sidin kada tahan manyandang hati nih, kana serangan jantung, mati. Nah, jadi oleh karena itu, ini berkat belajar sifat 20, insya Allah jantung kita kuat. Dinta. Yang maulah kuat itu makrifah lawan Allah itu nah. Yang maulah kuat ingat lawan Allah itu nah. Mengapa gerang? Seberataan itu kehendak siapa? Kehendak Allah. Iradatullah khairun min iradatina. Kehendak Allah tuh lebih bagus daripada kehendak kita. Sama itu aja yakinakan. Yakinakan. Af'alullah kulluha jamil. Gawian Tuhan sabarataan bagus. Khalaqal khalqa li hikmah wa tawa alaiha ilmah. Sama itu. Ini ubat sakit kepala nih. Ini ubat supaya kuat jantung. Ya kah? Belajar sifat 20, belajar anu sifat Tuhan kudrat lawan iradat. Jadi itulah gawian Tuhan, itulah kehendak Tuhan. Nah, dinta. Nah, sambungannya. Dan iradat pada takhsis mungkin. Takhsis tu bahasa Arab menentukan nang mungkin. Inta. Di dalam apa jua hal, seperti baik dengan buruk. Garisi baik, andaki syukur. Garisi buruk, garisi sabar. Jadi hidup nih kita jadi hamba Tuhan dua aja, sabar lawan syukur. Sabar separuh iman, syukur separuh iman. Cucuk jar urang bahari, sabar subur, mati dalam kubur, matinya bagirap. Tahu jua kah bagirap? Bagirap tu urang bahari manyambat bakaramat. Sabar subur. Sabar Subur. Subur itu syukur. Tahu di subur? Anu awaknya subur. Subur, subur. Anu subur tuh ya makmur. Makmur tuh kawannya Soleh. Nang lamak-lamak di TV aja. Makmur. Subur. Jadi sabar subur. Mati di dalam kubur matinya begirap. Mengapa gerang? Al imanu kulluh. Imannya tuh full. Karena kan sabar itu separuh iman. Syukur itu separuh iman. Gitu tuh. Anu dangarakan ulun, hidup ni kada seberataan lurus. Pasti tahaga peliukan. Tahu peliukan? Tikungan. Kada tahu tikungan, peliukan. Kita nih hidup ini kada salawasan turunan. Turunan nyaman. Kada betitinjakan gin turun inya. Pasti tahaga naikan. Betanaga sedikit meninjak. Ya kalo? Kita ni kada salawasan menghadapi siang, pasti ada terdapat malam. Hidup ni kada salawasan kanyang, pasti terasani lapar. Hidup ni kada salawasan tadapat pangantinan, pasti di muka rumah ada bendera hijau. Tulisannya innalillah wa inna ilaihi rajiun. Itu pasti sudah. Itu pang hidup kita. Jadi kita ni kada kawa pasti sabar lawan syukur. Jadi ujian hidup tuh sama itu. Jadi sekali lagi, manusia itu pasti diuji. Ada diuji dengan nikmat, ada diuji dengan bala. Inggih, ketika kita di dalam nikmat, mudahan kita kawa bersyukur. Munya di dalam bala, mudahan ditolongi sabar. Itu ta. Paham ya lah? Nah, itu ta. Jadi oleh karena itu keduanya itu amalan kudrat lawan iradat. Jadi si kudrat khauf dengan raja, iradat sabar dengan syukur. Gitu. Yang disebut keduanya ta'alluq ta'sir. Ta'sir itu artinya memberi bekas. Oleh karena itu di dalam Al-Qur'an, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Nah, dimapa kada fayakun? Mu'assir kalo tah. Gitu tah. Kahandak siapa nang tulus? Pasti kahandak Allah. Ya kalo? Pasti kahandak Allah. Kalau kahandak kita ada tulus, ada kada tulus. Ingat tak? Ketika kahandak kita tulus, itu kahandak Allah. Ketika kahandak kita kada tulus, itu pun juga kahandak Allah. Nah, dinta. Yang penting kita sabar lawan syukur. Satu. Nomor dua, nomor dua. Kita lihat nomor dua. Nomor dua, ta'alluq kepada barang yang wajib, mustahil, yang harus. Ada dua sifat, yaitu sifat ilmu yang disebut ta'alluq inkisyaf, garisi inkisyaf, nampak artinya, nggih. Dan kalam yang disebut ta'alluq dilalah atau dalalah, artinya menunjuki. Dalalah tu menunjuki, nggih. Anu, dalla yadullu dilalatan, manunjuki. Berarti kudrat kawannya iradat, ilmu kawannya kalam. Gitu ta. Jadi oleh karena itu kita jangan omong, kita jangan bepandir kecuali sesuatu nang kita pandir itu perkaranya sudah kita ketahui. Barang mun kada kita ketahui jangan dipandir. Apa ngarannya wahini, ngarannya apa? Hoax. Hah? Hoax. Nah, hadisul ifki, dusta. Gitu. Pernah kejadian pian, pernah kejadian inggih anu ma-update status guru meninggal. Jadi tulis saya innalillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal dunia guru anu malam tadi. Inta. Ada update status. Telepon, meninggal kah? Inggih, ujar kawan. Ujar pulang. Ulun telepon keluarganya. Anu, bujur kah guru meninggal? Guru mana? Kada, sidin hidup. Apa meninggal? Astagfirullahaladzim. Ha, ini tata, anu, kada kasungsungan update status. Kita nih apa yo, handak situ sini bahabar, handak nang pamulaan bahabar, kada tahu tahabari nang luput. Jadi jangan bapandir sesuatu nang saurang kada tahu. Itu ta. Mudahan bailmu, hanyar bapandir. Jangan bapandir ilmunya kadada, kena nyasatakan urang. Nyasatakan urang itu namanya dalun mudilun, sasat dan manyasatakan urang gitu ta. Inta. Jadi oleh karena itu nya ilmu tu bakawan lawan kalam. Inta. Kalam itu pandir, umung. Karena mun kadada beilmu, apa nang dipandir? Bahkan ujar ulun, mun kita kada beilmu ini jangan umung. Kalau ko tasalah pandir, maras urang. Jadi guru sasat ngarannya. Nah, gitu ta. Itu pun dangarakan ulun pulang. Itu pun barang sesuatu nang kita tahu belum tantu sabarataan dipandir. Mudahan paham lah. Pian ni belajar lawan ulun nah, duduk di sini mana itu nah. Anu, belum tantu pian sampaiakan kaluar. Kalau ko ada urang nang salah paham. Gitu ta. Kalau ko ada nang salah paham. Jadi ulun ulang. Setiap barang nang kada tahu itu pasti jangan dipandir. Ya kalo? Cuma setiap yang dipandir harus barangnya tahu. Itu pun setiap tahu belum tantu diumungakan. Ni munnya ada tahu pandir, munnya ada tahu pandir. Kalau ko jadi fitnah. Ya, gitu ta. Kalau ko jadi fitnah. Nah, itu nang hati-hati ta. Gitu. Ini kakanakan neneknya bisa memotong-motong video guru. Jadi hati-hati memotong video guru tuh. Paham ai kalo? Kalau ko nang potongan ceramah guru itu macangan jadi penyarik urang. Padahal ceramah sidin bagus. Cuma ketika dipotong sapanggal lalu timbul kada bagus. Ya Allah, becatur itu hukumnya haram. Apabila, nah, apabilanya dipotong. Lalu timbul Ustadz Abdus Samad mengharamkan biji catur. Maras sidin, maras. Anu, video tuh dipotong sepanggal, sepanggal. Kada tahu apabila apa, kada bejuhur, kada beasar. Nyata ai haram. Paham ai kalo? Nah, dinta, apabila kada cari napakah anak bini. Abahnya, tuh nah, kita habis beres. Itu tuh, apa nang dimakan? Pian ni or biji caturan ha. Haram becatur. Munnya macangan anak bini kada makan. Jadi munnya becatur mengganggu beusaha, mengganggu sembahyang, haram. Nah, cuma ceramah guru tuh dipotongnya nang pintangan alasan haramnya tuh kada dibuat. Bahaya kada? Bahaya. Jadi ulun ulang, setiap sesuatu nang didangar kada seberataan dikisah. Cuma setiap nang dikisah harus didangar. Han, itu pahamannya. Gitu. Kisah-kisah. Ulun manahapi pandir ulun subuh ngini. Ada urang dua laki bini basasayangan, nya imbah kawin. Imbah kawin. Cuma nang badua laki bini ini anu kawin anum. Anu pernikahan apa ngarannya, pernikahan dina. Ah, dini, dini. Lain dina, dina anak urang. Pernikahan dini. Anum, lalakiannya anum, bebiniannya anum. Bahari kan itu, apalagi di kampung-kampung. Di kampung-kampung tuh itihi anak. Munnya bisa becaramin, kawinakan kuitan. Itihi muha, itihi burit. Sama ganalnya. Kawinakan kuitan. Gintu jua anak lalaki. Munnya kaya ayam jago sudah menyingking-nyingking. Besurui-surui, bejambul-jambul. Kawinakan kuitan. Nyaman capat behuma. Takuni urang tuha di kampung tu. Deda. Kadada bepikir nang handak S1, S2 tu deda. Wahini tabeakal manusia, tepintar. Nah, dinta. Lalu kawin. Si laki ni mairingi bini. Mapa gerang? Karena bini ni anak samata wayang saurangan. Minta. Dan di rumah lawan mama. Abah mintuha almarhum sudah meninggal. Dinta. Rupanya sudah beberapa bulan, nggih, kuitan lalakiannya, kuitan lalakiannya, mama lalakiannya baucap lawan anak, "Nak, anu nak ai, ikam mun kawa balain pada rumah mintuha, barangai manyiwa kah nangapa kah, balain pada." "Napa gerang, Mak?" "Kada papa ai nak ai, ikam munnya bausaha, bagawi, ikam lambat manabung, lambat nukar tanah, lambat baisi rumah, karena ikam nang ikam ungkusi mama mintuha ikam iya jua. Mama mintuha kan umpat makan. Lambat ikam sugih, lambat ikam manabung." Oh, dintu lih, Mak. Rupanya nang si laki ini bakisah ka bini. Setiap nang didangar tu dipandir. Bakisah ka bini, "Ding, ujar mamaku, kita balain haja rumah pada mama ikam. Kita nyiwa ka mana kah?" "Inggih." "Anu, napa, Kak? Ni mama saurangan, Kak ai." "Kada papa ai, Ding ai, ujar mama di rumah, munnya umpat mama, kena mama umpat makan. Umpat makan tiga kali sehari, apa mama mintuha gancang makan. Awak ganal kaya drum. Jadi lambat kena menabung, Kaka." "Inggih, Ka ai, insya Allah ulun nuruti pian ja." Nya besesayangan. Sakalinya nang bini ni baucap ka mamanya. Nang di sini bungulnya. "Anu, Ma ai, anu, kami bisa balain saku pada pian." "Apa ja, Mama? Balain?" Naik sudah sidin. "Apa jadi balain ni? Aku jadi munnya mati siapa mawaris? Ikam pang kam saikungannya anakku." Dinta, "Kada papa ai, Ma ai. Ujar laki ulun, ujar mama mintuha." Sanadnya basambung, mutasil. Nah, dinta, "Jadi munnya laki ulun, anu, umpat pian, pian umpat makan, lambat kami baduit sugih." Ujar kuitan bakacak pinggang, "Aku kada makan lawan minantu." Harau bapisahan. Pisahan. Itu kajadian di Hulu Sungai. Jangan dicarii makhluknya. Ulun aja nang tahu. Akibat napa? Akibat sesuatu nang didangar itu di, sakali ulun ulang lagi lah, ulun ulang lah. Ulun, nya ilmu tu badasanak lawan kalam, sebagaimana kudrat bakawan lawan iradat. Nya kudrat iradat kawannya, ilmu lawan kalam kawannya. Artinya sama ini, setiap sesuatu yang dipandir pasti sesuatu tu nang pian didangar, nang pian tahu. Cuma setiap pian tahu belum tantu sabarataan dipandir. Kaluku jadi fitnah paguruan. Ya nang guru didatangi urang. Paham ai kalo? Nah, itu ta. Jadi silahkan manatak video guru, silahkan. Memotong-motong tuh bagus, silahkan. Cuma hati-hati, dianu dulu, cek dan recek dulu. Apakah ni macangan, napa ngarannya, kontrol apa? Ha? Handak jua bahasa laut, cuma kada bisa. Anu, macangan tahual urang tu nah. Apa ngarannya? Kontroveksi. Nah, lain apa? Apa, Deng? Kontroversi. Nah, sama itu. Punya sama itulah bahasanya. Bujur jua lah. Nah, jadi sama itu aja pasan ulun, yang hadir-hadir, yang anum-anum, nang bisa menggunakan HP, memotong-motong video-video guru, potong yang bagus, inggih. Cuma ingatakan, setiap yang bagus, ilmu tu bagus ai barataan. Cuma kira-kira kada sabarataan dipotong. Munnya macangan pro lawan kontra, tolong jangan dipotong. Mudahan paham insya Allah. Jangan jadi fitnah ke guru sama itu. Nah, kemudian pulang nomor 3. Nya ampat lah. Tuntung ampat berikan kita. Yang ketiga, ta'alluq kepada maujudat. Maujudat tuh barang nang maujud, barang nang ada. Itu maujud. Maujud tuh ada tiga. Maujud, ini maujud kacungkungan ini nah maujud ngarannya. Gitu. Maujud tuh ada tiga. Satu, ada maujud itu kadada awal, kadada akhir. Siapa yo? Allah. Wujudnya Allah, maujudnya Allah. Allah itu kadada awal, kadada akhir. Nomor dua, ada maujud itu ada awal dan ada akhir. Siapa yo? Ini kita nih, mudahan sehat panjang umur. Nggih. Ada awal, ada akhir. Dunia nih, dunia nih ada awal, dunia nih ada akhir. Nggih, ada awal, ada akhir. Nomor tiga, ada awal, cuma kadada akhir. Apa yuk? Surga. Betul. Surga ada awal karena dicipta. Cuma munnya kiamat surga kada hancur. Mudahan paham. Akhirat, akhirat, akhirat. Akhirat tuh ada awal. Inya abadan kena. Inya kekal di kekal. Nah, dinta. Mudahan cinta akhirat. Nang langkar tuh cinta Allah, Bang. Karena Allah itu tak ada awal, tak ada akhir. Kalau akhirat ada awal, kadada akhir. Tabagus. Cuma ibaratnya ranking tuh ranking dua. Nang langkar tuh Allah. Allah itu kadada awal, kadada akhir. Kalau surga, akhirat ada awal karena inya dicipta. Cuma inya kadada akhir karena akhirat tuh abadan, kekal selamanya. Berarti mencintai kekal bagus kada? Allah kekal, akhirat kekal. Berarti mencintai akhirat bagus. Yang kada bagus itu mencintai ada awal, mencintai ada akhir, mencintai dunia. Jangan mencintai sesuatu yang macangan meninggalakan saurang. Jangan besander lawan kayu japuk. Munnya pian besander ke kayu japuk, siap-siap macangan tejungkang. Bahasa Banjar tuh tejungkang. Napa ngarannya bahasa Indonesianya tejungkang tuh ya? Ulun pian bisa betakun waktu sekolah, belajar bahasa Indonesia. Jadi melajari ini ibu, ibu bahasa Indonesia, Bu. Umpat betakun bulah kan bahasa Banjar ada ngarannya maintel. Duduk maintel. Tahu jua kah duduk maintel? Duduk maintel itu antara gugur lawan maintel, pang maintel. Maintel, ayo, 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 duduk jangan maintel. Maintel tuh kada gugur, cuma parak gugur. Adalah bahasa Indonesianya duduk maintel. Kada dapat sidin. Ih, hantu. Ikam dia mengalihi aku aja ibu. Bujur jua duduk maintel hampir jatuh, hampir jatuh tuh makna. Nya bahasa tuh harus satu kalimat. Jangan tafsirnya jangan. Kada dapat sidin. Pintar. Jadi bagus saya siapa sekolah umum kena betakun guru, guru duduk maintel tuh apa bahasa Indonesianya? Ngalihi urang pulang ta. Nah, dinta. Jadi jangan mencintai dunia. Dunia ini macangan zawal, macangan pana, macangan hilang, macangan binasa. Munnya mencintai sesuatu nang hilang macangan sakit hati. Cintai nang kekal, nang abadi, cintai Allah, cintai akhirat. Kan sama itu pahamannya. Jangan mencintai sesuatu yang hilang. Sama tasandari kayu japuk, mahadang napa? Mahadang tajungkang. Sudah paham insya Allah. Mudahan cinta akhirat. Ada urang wali, urang saleh, diisi anak betingkaung, bauku. Jadi ujar kuitan, seandainya ikam nakai kada mati, abah cinta banget lawan ikam. Cuma ikam mati kan. Ikam mati jadi sebagaimana abah pun mati. Nih tata. Jadi sama itu. Kita ni kayaknya hidup ni umpat lalu aja. Umpat lalu beritaan. Pian bisi anak lah. Anu anak pian tu di rumah pian umpat lalu. Munnya ganalnya kawin. Munnya bebinian ambil urang. Umpat lalu lah. Tu kekanakan tu mengaji anu ulun. Ya kah? Mulai kelas 1 sampai kelas terakhir. Imbah tahtiman tamat selesai inya umpat lalu. Baik anak, baik murid, jangan anak murid, kita gin hidup di dunia ni umpat lalu. Ya Allah, ya Allah, ada awal, ada akhir, ada lahir, ada wafat. Gitu. Mudahan paham insya Allah. Mudahan umur kita beberkat insya Allah. Amin ya Allah. Nah, itu maujud ngarannya. Dua sifat sisa-sisa, yaitu sama dan basar, pendengaran dengan, yakni disebut keduanya ta'alluq inkisaf. Nampak nih, nah, mata melihat, nah, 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 telinga mendengar kalo, nampak kalo, nampak, nampak tuh inkisaf gitu ta, gitu. Anu, mudahan kita jangan tuli akhirat, mudahan jangan buta akhirat. Ada di dalam kitab Al-Mahabbah Tu'mi wa Tusim. Al-Mahabbah Tu'mi wa Tusim. Cinta itu membutakan dan cinta itu sifatnya menulikan. Nggih. Berarti guru cinta tuh bagus lah. Cinta itu tergantung barang nang ditulii. Napa nang ditulii? Cinta. Sama ini. Mudahan kita cinta akhirat. Inya munnya cinta akhirat, cinta Al-Quran, cinta hadir ke majelis ilmu, cinta lawan urang saleh, ya kah? Insya Allah si cinta lawan akhirat itu membutaakan lawan dunia, manuliakan lawan dunia. Ya Allah, asal urang rami bejalanan, sidin senyum-senyum ja, hati tu kada kepingin. Sidin handak ke majelis ilmu, sidin handak ke majelis taklim, sidin handak berjamaah sembahyang. Mudahan kita cinta akhirat. Berarti cintanya bagus kada? Bagus, bagus. Munnya sudah cinta dunia, nah, siapa macangan buta tuli nah? Pasti akhirat. Nya pasti berlawanan. Munnya sudah mahabbah dunia, cinta kepada dunia, yang dituliinya akhirat. Urang jurut-jurut tulakan ke pengajian, inya kadada kepingin. Raminya jar urang pengajian kuliah subuh tu lah jar. Iih, guru siapa jar? Cinta. Aku ja bujur ai parak belum tulak lagi nah jar. Nah, artinya kan apa yu? Hati tu tertutup. Tertutup tu buta. Hati buta, hati tu tuli. Akibat napa? Sudah tercintai dunia. Berarti cinta itu terbagi dua. Ada cinta itu mahmudah, ada cinta itu mazmumah. Ada cinta itu mendatangkan penyakit, ada cinta itu menghilangkan penyakit. Pung keripik. Ahai tulang bawang. Lagu siapa ta? Rhoma Irama. Nang tuha pasti tahu. Jadi cinta itu bisa mendatangkan penyakit dan bisa menghilangkan. Cinta apa yang mendatangkan penyakit? Hubbud dunia, ria, ujub, sum'ah, sombong. Itu cinta mendatangkan penyakit. Dan cinta itu ada jua menghilangkan penyakit. Hilang ria, hilang sombong, hilang sum'ah. Napa gerang? Cinta lawan urang saleh, cinta lawan akhirat. Mudahan paham insya Allah. Mudahan katuju mengaji nah, amin. Mudahan katuju belelajaran sama ini. Gitu. Apalagi sudah tuha jua sudah, napa lagi? Napa lagi dituntut ya? Anak kawinan, pensiun. Kada ni bujuran. Gitu. Jaka duduk-duduk kaya ini nah. Anu mahadang-hadang bis Israel. Mahadang-hadang pesawat Israel. Siapa yang kepala anam, dangarakan ulun. Siapa yang kepala anam, pian sudah di ruang tunggu. Ibaratnya bis itu di mana ngarannya? Di halte. Sudah paham? Anu di ruang tunggu sudah. Cuma arah di ruang tunggu mudahan beberkat. Beberkat. Nya berkat itu biar sedikit, memang ngaran di ruang tunggu anggaplah umpama setengah jam, 1 jam. Nggih. Cuma bujur sajam, cuma rasa bepuluh-puluh tahun. Beberkat. Lagi anum, bajalanan ja. Lagi anum, cari duit ja. Kada karasaan seminggu ari, imbah Ahad Sanayan, Sanayan Ahad pulang. Paham ai lah? Bujur ai hitungannya bepuluh-puluh tahun, cuma kada karasaan. Coba bawa mangaji samina nah. Beberkat. Apalagi guru lawas hanyar ampih. Ampihan barang. Itihi jam, itihi muha guru, itihi kaluar. Siang ari jar. Sabuting lagi. Mudahan umur beberkat. Amin. Nah, kemudian pulang sambungannya yang terakhir, yang keempat. Yang keempat, kadada ta'alluq, yaitu satu sifat, yakni sifat hayat. Hayat tu bujur ai kadada batugas. Berarti nya lazim, qaimatun bidzatiha, nya kadada maknan zaid. Cuma bujur kada batugas, hayat itu sentral. Mangapa jadi sentral? Munnya sifat hayat kadada, mati kah? Urang tu maulah mendengar, maulah melihat, maulah kudrat iradat, maulah bapandir, kada mau. Nah, berarti hayat itu bujur ai kada batugas sidin. Cuma hayat itu sentral. Karena munnya kadada hayat, kadada nang anam tu kadada. Kudrat iradat, kudrat iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Hayat kadada, nang anam ni tasalukut. Paham ai lah? Berarti hayat itu penting. Pinta. Anu bagus banget, anu saban subuh, sebelum kamat subuh, imbah sembahyang sunat subuh. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Berapa? 40 kali. Siapa yang membaca Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, Allah hidupkan hatinya sekalipun banyak hati urang mati. Guru, adakah urang hati mati? Ada. Ada tiga urang ciri-cirinya. Satu, adamu khaufil maksiat. Kadada takutan lawan maksiat. Urang nang di hatinya kadada takutan maksiat, itu dalil hati urang mati. Ya kah? Nomor dua, ciri hati urang mati, adamu iradati taat. Kada tabuka handak baibadah tu, kada tabuka. Handak sembahyang, dangar ai ajan. Malihat ai mata ni urang jujurutan kuliah subuh pangajian, cuma kadada kapingin. Itu ciri hati urang mati. Paham? Jadi maksiat kadada takutan, ibadah kada kapingin. Yang terakhir, adamu iktibaril maut wal akhirat. Kadada utak ni utak akhirat, kadada pikiran-pikiran akhirat. Nang ada ni, nang kayapa baduit, nang kayapa sugih, nang kayapa baisi HP, baisi mutur, baisi, kadada bapikir nang kayapa di kubur padang mahsyar tu, kadada. Mudahan ada di hati ni nah. Nah, jadi baca Ya Hayyu ya Qayyum. Nya Hay hanyar Qayyum. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nya Hay hanyar Qayyum. Mudahan hati kita hidup supaya kita kapingin baibadah, takutan maksiat. Utak ni ada utak akhirat. Ingat padang mahsyar, ingat siratal mustaqim, ingat kubur. Jangan sandang pangan papan ja diingat. Dengarkan ulun. Jangan sandang pangan papan haja. Hajanya tu dilarang. Sandang apa sandang? Nah, yang sandang ni, di bahu ni sandang. Sandang tu baju. Papan, papan. Rumah. Karena urang bahari rumah papan. Wah, ini beton sudah. Sandang, sandang, pangan, papan. Pangan, pangan. Makanan, makanan. Inggih, jangan pikiran sandang, pangan, papan haja, jangan. Napa gerang? Ingatakan kubur, mahsyar, lawan siratal mustaqim. Beuntung kah kada kah? Calaka kah beuntung kah? Mudahan beuntung. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.